Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita awali pengajian kita malam ini dengan membaca Ummul Quran ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'un lillahi laumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah malam ini kita bisa melanjutkan pengajian tafsir kita. Malam Sabtu yang lewat kita libur lah, ulun sakit sedikit. Sabtu yang lewat kada kawal lagi keluar suaranya. Jadi peraya. Baik, kita lanjutkan pembahasannya. Ada kata amani dalam ayat semalam. Ayatnya kan berbunyi wa minhum ummiyuna la ya'lamunal kitaba illa amaniya wa inhum illa yajunnun. Nah, jadi ada kata amani. Amani ini adalah bentuk jamak. Jamak itu artinya banyak. Bentuk jamak, bentuk banyak. Amani. Bentuk tunggalnya adalah umniyah. Nah, sebutin aja umniyah. Kalau banyak amani. Yang dapat berarti angan-angan. Jadi amani itu adalah angan-angan. Atau harapan-harapan kosong. Dongeng-dongeng. Atau kebohongan. Itu amani namanya. Nah, jadi orang yang ketujuh beangan-angan, harapannya kosong, lah dongeng aja kada ada kenyataan. Nah, itu banyak yang kayak itu. Yaitu kada masuk akal maksudnya. Lah, nah, kada masuk akal. Kada sesuai dengan kenyataan. Itu namanya angan-angan. Lah, harapan kosong. Hendak naik ke atas langit. Nah, itu kada mungkin. Lah, biar pesawat, biar Apollo kada sampai juga ke atas langit tuh. Hanya sampai di mana awan-awan doang, awan-awan aja nang di atas tuh banyak lah. Nah, nang ngaran langit pertama nang ini nah. Nang kita lihat tuh tertutup lawan awan juga. Lah, aku hendak naik ke atas langit ya. Nah, itu tuh angan-angan. Lah, kada kawa. Nah, kada terbukti. Nang kawa itu hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu beliau di Isra dan di Mi'rajkan. Itu kan Allah Ta'ala lah menghendakinya. Nah, Allah Ta'ala mengawakan. Nah, kada Nabi juga Allah Ta'ala mengawakan. Kawa naik sidin waktu Isra dan Mi'raj. Nah, kalau kita ini hanya angan-angan aja, hendak naik ke atas langit. Nah, tapi kalau hendak jadi sarjana, nah itu kawa. Hendak jadi sarjana itu kawa sekolah. Lah, SD, SMP, SMA, kuliah. Nah, sarjana tuh lah asal sekolah. Nah, munya kada sekolah, kada sarjana juga. Nah, itu harus kuliah tamat.
minimal 3,5 tahun, ada nang 4 tahun, ada nang 5 tahun kuliah, ada nang 7 tahun hanya tamat sarjana. Tabila 7 tahun kada tamat di DO. DO itu drop out, bahasa kuliah, tapi kada kawal lagi di negeri, kuliahnya di swasta. Kalau nang umurnya tuha labihan lah. Nah, tuh. Kalau umur tuha lebih pada 20 berapa kayak itu nah, ada aturannya. Jadi kalau umur di bawah 25 itu mungkin 22 kah 23 tuh kawa di negeri. Tapi kalau lebih nah itu di swasta. Tapi di swasta itu sama aja juga lah, ijazahnya negeri juga karena ada anunya, ada koordinatornya, koordinator perguruan swasta lalu diakui oleh pemerintah. Nah itu. Jadi ijazahnya negeri juga, jangan takutan. Nah, kayak Ustadz Jidan nih. Nah, Sidin ini kuliah di Setai. Setai itu Sekolah Tinggi Agama Islam Al-Jami di Masjid Jami Sungai Jinga. Nah, tapi ijazahnya negeri juga. Nah, sama aja. Nah, jadi kalau hendak sarjana sekolah mulai SD, SMP, SMA, kuliah atau ibtidayah, sanawiyah, aliyah, nah kuliah di agama misalnya. Nah, itu dapat titel sarjana. Nah, ini kada angan-angan kosong lah. Ini bisa masuk akal kenyataan asal kita berusaha kuliah. Munya kada kuliah, bapak dah sarjana itu didustakan orang. Wah, orang keramput orang. Nah, itulah. Jadi harus kuliah. Kecuali nah, ada nang kada kuliah timbul betitel. Nah, itu bayar toh. Nah, ada nang itu. Di dunia ini ada perguruan tinggi nang mau menerima orang sekolah kada timbul betitel. Nah, ada doktorandes, ada MA, ada MM, macam-macam lah. Ada doktor, ada profesor, bayar berapa ratus juta bayar. Nah, dapat sekolah kada. Nah, kada bersekolahan orangnya di rumah aja lah. Nah, itu ada nang kayak itu perguruan tinggi menjual titel. Nah, lah. Nah, kalau orang bujur-bujur sekolah kuliah, nah itu lah pasti minimal 3,5 tahun. Itu punya biasa tuh 4 tahun atau 5 tahun. Nah, itu bujur-bujur kuliah tuh. Ustaz Jidan berapa? 5 tahunan ada. Nah, 5 tahun. Ulun 7 tahun. Kejadian sibuk lah. Sibuk kemana-mana menatar guru tika Al-Quran. Ulun nih lah. Tahun 89. Tahun 89 itu ulun menatar guru tika Al-Quran keliling. Lah, keliling Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, sampai ke Sulawesi Selatan, sampai ke Madura. Sampai ke Madura. Di Madura anak dikawinakan kiai. Bujuran, jar kiai, Ustadz jangan bulik, pilih santri saya nih, pilih, tunjuk aja, kalau Ustadz menunjuk saya kawinkan. Dia pasti tidak bisa menolak, ujar kiai di pesantren di Madura tuh. Ulun sudah ada pacar. Nah, itu jadi kada kawa lah itu. Bini ulun nang ada nih, nah kada kawa ini. Nah, mendapatkannya ngalih. Itu. Jadi sudah ada, sudah melamar tulak ke Madura. Nah, itu. Menatar sekalinya kiai di Madura menawari. Aduh. Nah, tapi ulun indah lah. Nah, ulun saya memang belum kawin, tapi saya sudah melamar. Jadi maaf kiai ulun. Wah, itu. Ustadz tinggal di sini aja ujar kiainya tuh. Wah. Maka kiainya tuh pian sugih di Mekah bisi hotel. Sidin di Mekah bisi hotel bulan Syawal, saban tahun tuh bulan Syawal ke Mekah. Karena orang hendak naik haji kan waktu itu. Nah, Syawal tuh naik haji kan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Karena bulan Rajab sidin boleh ke Madura kayak itu. Saban tahun, tapi bulan Syawal ke Mekah, bulan Rajab boleh ke Madura sidin sampai bulan Syawal pulang kayak itu. Lah, tapi sidin tulak ke Mekah, ada aja wakil sidin di Madura. Nah, itu
Luar biasa tuh kiai yang di Madura itu lah. Nah, lawan kita ini menghormati banget, padahal alim banget sih Den, luar biasa. Dibari orang mobil hanyar sebuah, datang orang memberi mobil nang hanyar lah kepada kiai itu ditolak sidin sombong. Jar sidin saya kada perlu mobil nih. Banyak lagi nang lain nang perlu bariakan aja lawan nang miskin ya kiai. Hebat kiainya tuh. Tapi kiai itu bila diberi kuda, hakon sidin berkuda. Nah, kuda. Kalau diberi kuda mau sidin, diberi mobil kada mau. Jadi sidin ceramah kemana-mana tuh berkuda lah, pengawal sih kong. Nah, hebat itu. Ditolak sidin orang memberi mobil pas kami ada di situ lah menyaksikan. Kada mau sidin. Kada mau menerima. Ulun di Madura tuh di mana guring? Di masjid nih juga tapi di Higadauh guring. Kayak apa? Kada bangun subuh. Guring di Higadauh di anak sidin. Kada main, kada sidin. Memang itu pang pesantren. Wah, pesantren itu seadanya lah. Nah, syukur alhamdulillah selama di Madura tuh kada pernah telat subuh. Apa di Higadauh? Itu pasti dah anak buah sidin murid tadi, santri tadi pasti mencatuk dauh subuh. Nah, apa telinga di Higadauh? Nah, bangun lah. Kada kau kada. Wah itu banyak banget kisahnya tuh lah. Nah, di Madura tuh jadi sekedarnya aja. Jadi maksud ulun itu tadi kejadian ulun menatar guru tika Al-Quran kemana-mana termasuk ke Madura. Akhirnya skripsi, nah, menulis skripsi itu terlambat, lalu 7 tahun hanya tamat, nah, dapat titel sarjana. Nah, nang cepat itu tadi 3 tahun setengah tuntung kalau bujur-bujur kuliah aja, kada aktif berorganisasi itu nah, wah, kalau lu nih aktif berorganisasi, nah itu lalu terlambat mau olah skripsi, kejadian sibuk. Asik kalau tulak menatar kemana-mana. Nah, tulak pesawat tiket kan dibayari orang. Bulik menatar dapat duit. Nah mana rasa kada penting lagi kuliah nih. Ya itu lah. Tapi akhirnya dapat juga lah titel SAG, nah, sarjana alam gaib. SAG. Kalau kawanan ulun Bapak Ibu doktorandas. Kawanan ulun nang angkatan ulun tuh doktorandas, inya tamat songsong tadi. Tamat 4 tahun tamat jadi doktorandas. Pas ulun ujian skripsi turun surat keputusan Menteri Agama sarjana nang hanyar harus SAG. Nah, itu. Sarjana alam gaib. Atau sedikit ada gangguan. Modelnya itu dipelesetakan lah. Nah, jadi SAG itu seharusnya doktorandas. Tapi pas tahun itu, tahun 94, itu keputusan dari Menteri Agama, sarjana agama di IAEN itu harus SAG. Nah itu Pak. Lah 7 tahun hanya dapat SAG. Kejadian sibuk. Nah, padahal Jakarta Rus 7 tahun tuh S2. S2 tuh lah MM kah, MHI kah, apa kah, MA kah. Nah itu lah 7 tahun tuh jaka kuliah terus 7 tahun tuh S2. Nah, tambah kena 2 tahun lagi 9 tahun kalau S3. Nah, doktor. Nah, itu lah. Tuh, jaka bujur-bujur tuh kuliah terus. Nah ini pulang kada kawal nih dulu. Nah, kuliah S3-nya kada kawal, sakit kepala. Nah, olah makalah betuyuk. Nah, kecuali tadi berbayar tadi. Setiap mata kuliah tuh makalahnya diolah berapa lembar, bisa 10 lembar, bisa 20 lembar karena didiskusikan makalah itu dinilai oleh dosen S2, S3 itu. Lah, nah itu ngalih lagi kalau bujur-bujur kuliah. Kalau ini 5 tahun, 5 tahun. Nah, hanya dapat SAG. Nah, itu bujur-bujur tuh kuliah. Kalau nang hanya aja jadi anggota DPR dapat SA,
Hanya jadi anggota DPR. Waktu jadi anggota DPR tuh ijazahnya SMA aja, masuk anggota DPR, menang, duduk jadi anggota DPR. Setumat bana SA aja, sarjana ekonomi, di mana kuliah? Nah, ada itu. Nah. Kada lawas imbah SA MM pulang. Magister manajemen. Wah, di mana pulang kuliah kada tahu juga. Nah, itu ada di Banjarne, kada usah disambat ngarannya. Nah, itu ada di Banjarne. Nah, kenapa ulun sambat? Oh ini ulun kuliah tapi ngarannya kada. Ulun sarik nyaman bana kada kuliah. Nah, itu. Kayaknya nyamanan kada kuliah betita. Ulun 7 tahun nih, 5 tahun ya deh. Itulah. Nah, lawas. Kayaknya nyamanan. Oh, kan ada duduk di bangku kuliah. Asal bayar aja tadi. Lah. Itu. Makanya ada yang mempalesetakan. Tapi kada menyinggung perguruan tinggi itu bang. Lah. Nah, ada yang mempalesetakan ngaran perguruan tinggi nih. Misalnya Setia. STIA. Lah, Setia singkatannya. Nah itu dipelesetakannya sekolah tidak, ijazah ada. Nah itu kepanjangannya. Sekolah tidak, ijazah ada, yaitu. Nah, jadi Bapak dan Ibu tadi kembali tadi. Mana nang kenyataan masuk akal, mana nang hanya harapan-harapan kosong. Jadi kalau anak sarjana tuh kuliah. Kalau kita kada kuliah anak sarjana itu berarti namanya harapan-harapan kosong. Lah, itu contohnya. Anak sugih berjualan, berdagang. Anak sugih itu berjualan, berdagang, siap modal. Mau begawinya ditekuni. Jangan berjualan hanya seminggu ampih berjualan, kada mau sugih juga. Lah, nah itu. Jadi kalau anak sugih itu berjualan, berdagang, nah itu bang, itu masuk akal lah. Berdiam di rumah, rezeki jadi datang sorangan, salah, itu namanya harapan-harapan kosong lah. Nah itu. Nah jadi beda mana yang angan-angan atau harapan kosong dan mana kenyataan lah, mana kenyataan. Kayak Ustadz Jidan nih tukang jahit. Maulah kain tuh kada dipotong kain tuh lah, dipotong dijahit jadi baju. Kada mau bang nih kain jadi baju langsung, kada mau lah. Nah tuh ngarannya harapan kosong. Nah jadi kita harus bisa membedakan mana harapan kosong, mana yang kenyataan. Nah itu. Nah di sini tadi menyinggung itu lah kalimat amani dari kata umniyah yang berarti angan-angan atau harapan-harapan kosong atau dongeng-dongeng atau kebohongan-kebohongan. Nah, dapat juga berarti bacaan tanpa upaya pemahaman atau penghayatan. Nah, ya kalau tuh. Kada ada upaya, kada ada usaha. Nah, itu salah. Harus ada upaya, ada usaha. Nah, nah, kita garing misalnya, harus bawa obat. Garing tuh bawa obat, mau nyakawa ke dokter, minta resep dokter, tabus obatnya, minum obatnya. Nah, hanya tawakal lawan Allah Subhanahu wa taala. Jangan garing ke dokter kada, minum obat kada. Nah, lalu berucap terserah Allah, kita belajar Allah sembuh toh. Dari Allah mati toh. Kada mau itu lah. Nah itu salah. Jadi harus ada usaha. Nah. Seorang berbohong. Misalnya nih. Seorang berbohong karena dia mengharapkan sesuatu sesuai dengan apa yang diberitakannya. Nah. Ada yang berbohong. Lalu disampaikan lah beritanya. Nah tapinya berbohong. Nah itu termasuk harapan kosong tadi. Nah. Harapan yang tidak tercapai juga dapat mendorong si pengharap berbohong atau membohongi dirinya sendiri dengan membayangkan yang tidak terdapat di dunia nyata. Nah.
Ya kalau dibungulinya orang, ada kisah tuh kayak ini. Pegawai negeri disuruh apel di kantor gubernur. Pegawai negeri nih, semuaan apel di kantor gubernur, termasuk pegawai IAEN lah, wah ini UIN, Universitas Islam Negeri. Tulakan semua pegawai tulakan ke kantor gubernur apel. Bulikan, tuntung apel, bulikan. Sekalinya kan karena kita nih mulai kantor ke kantor gubernur, mulai IAEN nih ke kantor gubernur kan, masing-masing tulak. Lalu sekalinya alhamdulillah dihargai, dapat duit 10.000 seikong uang bensin. Bagus kan alhamdulillah, 10.000 seikong, wah, lumayan. Ada kawan nang ketujuh bohong nih, digawinya, misalnya nih Ustadz Jidan, kamu berapa dapat? 10 aja, 10.000. Wah, ikam dustai keuangan, bagian keuangan mendustai ikam, berapa aja Jidan? Jarang membawa bohong tadi, aku 15 nah, jadi duitnya 15.000, padahal ditambahinnya seorang. Lalu nang Jidan teh datang ke bagian keuangan hamok, kenapa aku 10 aja? Nah, si Ano 15. Aduh, di kiau berataan, takune berapa? 10, inya bener nang 15 orang kan. Nah, ada nang kayak itu. Nah, itu Bapak dan Ibu nih. Lah. Nah, maksud ayat ini ada nang ketujuh bohong kayak itu, nah, mau olah berita orang. Nah, tuh. Termasuk media sosial nih di HP nih, ya kan? Hati-hati kita, jangan asal terima lalu kita umpat-umpatan mengomentari, pas kada bisa salah kita ditangkap polisi. Tangkap polisi kita. Lah, jadi jangan terjebak lawan hoak tadi, hoak. Nah, hoak nang ada di media sosial tuh. Lah, hati-hati kita. Jangan umpat-umpatan. Misalnya nih, ada orang menghina Jokowi misalnya. Umpat kita, nah pas salah ditangkap orang kita. Nah, itulah misalnya. Nah, jadi hati-hati itu lah. Jangan sembarangan kita lah. Ini aja itulah. Nah, jadi ngalih apalagi musim Covid nih nah. Ya lah. Itu jar misalnya itu inya kada Covid dipadahkan Covid aja. Nah, ya kalau kita kada tahu juga kita nih ahli kesehatan kada, apa kada kayak apa. Jadi kada usah umpat-umpatan kita. Itulah. Nah, ngalih nang mana nang bujur, nang mana nang salah kada tahu. Wallahu a'lam. Nah, itu. Di Madura aja banyak mana kiai matian ya Covid. Nah, tahu bujur kada tahu juga kita kada ke sana. Nah, itu. Nah, itu gara-gara jadi vaksinasi aja pulang. Vaksin nenek. Nah, itu, ya Allah. Nah, kada tahu juga. Bujur kada tahu juga. Jadi jangan kita iihakan. Apalagi dikomentari pulang. Wah, ini bahaya ini aja. Nah, pemerintahan Jokowi ini mematikan orang aja. Tangkap orang kita. Lah. Nah, itu. Hati-hati, jadi jangan umpat-umpatan kayak itu. Lah, itu. Kada tahu juga kita. Wallahu alam mau kena. Lah. Nah, itu. Padahal maaf aja Bapak dan Ibu kan bisa juga yang meninggal tuh memang ada penyakit lawas. Ya lah penyakit bawaan. Ada nang jantung, ada nang ginjal, ada paru-paru. Ya lah. Nah, ada diabetes, ada apa-apa. Ada asam urat, ada asam lambung. Banyak ada. Mungkin orang tuh asalnya itu lalu kan kita nih betuha kada kuat imun kada kuat. Nah, akhirnya ya daya tahan tubuh nih kada kuat. Nah, datang pulang pikiran macam-macam, stres, mati. Ada juga. Kada tahu juga kita lah, cuma ada juga kayak itu. Nah, jadi ya itulah. Kita jangan asal umpat-umpatan nang huak tadi lah. Nah, itu. Karena itu bisa aja ada nang bohong, tapi ada juga nang bujur, ada juga. Cuma kada tahu, kita kada ahlinya, Bang. Lah. Nah, harapan yang tidak tercapai tadi juga dapat mendorong si pengharap berbohong. Nah, nang pengharap nih berbohong juga ya lah. Dan membohongi dirinya sendiri.
dengan membayangkan yang tidak terdapat di dunia nyata. Nah, kada terdapat di dunia nyata. Nah, ini jar. Ikam bila mau menyebarkan ini, jangan kayak itu lah. Menyebarkan ini nah amalan ini kah atau apa ini nah? Atau surat apa? Surat wasiat dari Syekh Ahmad penjaga makam Rasulullah. Nah, ini bagi 20 lembar fotokopi bagi. Nah, tuh. Bila ikam mau membagi ikam rezeki ikam meningkat. Bila kada membagi ikam kena dapat celaka. Bujur gerang. Ada kalau kayak itu nang ngarannya dahulu surat berantai. Nah, itu akhirnya kan nang dapat nih berbohong lagi. Nah, surat berantai itu. Oh, ini takutan dapat celaka hakon mau fotokopi. 20 lembar fotokopi bagi pulang. Nang lain dapat membaca fotokopi pulang fotokopi. Akhirnya apa? Nang payu tukang fotokopi. Kan gitu lah. Payunya. Jadi itu gawian ada gawian apa ngarannya orang wah ini konspirasi politik. Nah, ada kerjasama itu. Lah. Nah, itu nang kadakawa kita mano mendeteksi orang mencari siapa pelakunya nih, siapa asal mulanya nih. Kada tahu. Diburukakannya Syekh Ahmad penjaga makam Rasulullah berwasiat ini ujungnya harus difotokopi 20 lembar. Bila difotokopi bagi insya Allah rezeki meningkat, pangkat jabatan dapat. Bila kada mau memotokopi, kada mau membagi dapat celaka. Contohnya ada aja Perdana Menteri Malaysia itu jatuh kejadian kada mau membagi fotokopi. Perdana Menteri Malaysia jatuh. Padahal jabatan sidin pas 5 tahun habis. Nah itu lah. Nah ini kita dapat nang berita-berita atau informasi bohong tadi Bapak dan Ibu lah. Kada sesuai dengan dunia nyata. Jadi hati-hati kita tuh lah. Amalan di Facebook tuh lah, di WA, di HP itu aja. Bagus saja amalannya, tapi berbuat juga sebarkan ini jar kepada 20 sahabat. Bila kada menyebarkan ya kena rezeki menyempit. Jangan dipercaya itu. Amalannya bagus, tapi disuruh menyebarkan tuh kada ada lah. Nah, itu bohong itu semua lah. Punya amalannya cocok aja lawan Al-Qur'an, cocok aja lawan hadis kada apa-apa bagus. Cuma nang disuruh menyebarkan itu nah kada ada. Ada lagi juga informasi di media sosial nih. Barang siapa menghabarkan malam ini 1 Rajab atau menghabarkan malam ini 1 Syakban, menghabarkan malam ini 1 Zulhijjah, menghabarkan malam ini apa lagi macam-macam, maka jasadnya lepas daripada siksa api neraka. Itu dusta lalu itu. Kada ada hadisnya Bapak dan Ibu lah. Nah itu dusta. Kalau itu hadis palsu. Jangan diterima itu. Kenyamanan bayang mahabarakan 1 Rajab lepas dari api neraka ganalnya bang pahalanya lah. Keganalan pahalanya kalau kayak itu kan usah sembahyang lagi lepas juga dah dari api neraka. Iya lah. Nah jadi jangan diterima itu tuh hadis palsu. Nah itu termasuk juga nih kada sesuai di alam nyata. Nah, mahabarakan aja. Barang siapa mahabarakan malam ini tanggal 1 Rajab maka jasadnya terhindar dari api neraka. Ganal bana keuntungannya. Nah, gawiannya dikit benar lah. Nah, itu adalah hadis palsu, kada benar. Nabi kada pernah bersabda tuh. Ada lagi barang siapa berimpak, bersedekah untuk memperingati maulidku, jar Nabi, kelahiranku, maka ia beserta aku masuk surga. Wah, adalah Nabi menyuruh memperingati maulid. Kada ada. Memperingati maulid ini hanya inisiatif ulama. Kenapa? Dahulu umat Islam ini kendor. Lah, lamah semangat, kada mau berjuang. Lalu untuk membangkitkan semangat berjuang,
diadakanlah peringatan Maulid, di mana dalam peringatan Maulid itu ada kisah Nabi berperang, kan kayak itu. Nah, Nabi berperang, Nabi berjuang. Nah, dengan membaca Maulid itu mudah-mudahan umat Islam ini terdorong, termotivasi supaya bersemangat berjuang. Jadi kada apa-apa memperingati Maulid itu lah untuk meneladani kepribadian Nabi kita, itu bagus. Cuma jangan dicari-cari hadisnya. Hadis memperingati Maulid itu jangan dicari-cari, itu kada ada. Nabi kada pernah bersabda, Nabi kada pernah berpesan. Jadi hadis yang kayak itu Bapak dan Ibu hadis bohong. Hadis palsu itu lah. Barang siapa berimpak, bersedekah untuk memperingati Maulidku, kelahiranku, maka dia beserta aku masuk surga. Wah, rame lalu orang berimpak. Nah, berimpaknya bagus, tapi jangan dikaitakan dengan itu bahwa hadis salah lah. Nah, hadisnya palsu kalau kayak itu. Nah, jadi memperingati Maulid bagus, boleh untuk meneladani pribadi Nabi kita. Nah, jangan dipaksa-paksakan hadisnya. Nah, itu lah. Nah, jadi Bapak dan Ibu kita harus intelek, di orang lain ini intelek, cerdas. Kita harus cerdas, jangan sembarang terima. Ini hadis palsu kah? Kada kah? Munya kada tahu bahwa lawan ahlinya, takunakan lawan ahli hadis. Lah, bujur-bujur nang ahli hadis. Nah, jangan juga nang pura kisahnya ahli hadis padahal lain, salah. Lah, kada bisa membedakan mana hadis palsu, mana hadis sahih. Ada ulama nang kayak itu lah asal bepander aja. Hadisnya kada jelas. Nah, status hadisnya tuh nah kada jelas. Sahih kah palsu kah? Nah, itu harus ditakunakan. Lah, jangan sembarangan. Nah, jadi kalau itu hadis palsu Bapak dan Ibu, ini termasuk gawian harapan-harapan kosong. Ummiyun. Amna nih. Umniyah tadi, umniyah. Nah, atau amani. Nah, itu lah harapan-harapan kosong. Nah, itu. Keyakinan yang batil adalah kebohongan atau hal-hal yang dianggap oleh yang bersangkutan sebagai sesuatu yang hak dan benar, padahal dia tidak demikian. Nah, itu. Kayak hadis tadi, hadis Nabi tadi, barang siapa berimpak bersedekah untuk memperingati kelahiranku, maka dia beserta aku masuk surga. Nah, itu kan dikira benar. Ya kalau padahal palsu, dusta. Nah, itu kayak itu tuh lah. Nah, jadi jangan asal kita menerima, jangan lah. Dianggapnya itu benar, hak, padahal dia tidak demikian. Ujar Profesor Quraisy. Nah, kada benar itu lah. Nah, hadis-hadis kayak itu. Termasuk semalam tuh hadis jar. Ketika mayat dikeluarkan dari rumah, dibawa berangkat, berbagi surabi. Nah, berbagi surabi ditakunakan lawan nang tuang bagi. Ini menolak api neraka. Murahnya menolak api neraka lawan surabi. Nah, itu tukang surabi nang untung lah. Payo surabinya. Ya kayak tadi tukang fotokopi nang untung. Siapa memotokopi 20 lembar, dibagi pulang 20 lembar tadi. Nah, maka dia tidak akan celaka. Tukang fotokopi nang untung. Nah, itu. Nah, jadi nang ada ungkapan-ungkapan atau dianggap hadis kayak itu adalah hadis palsu. Kada benar itu. Lah. Nah, kada benar Bapak dan Ibu. Lah. Nah, jangan diterima. Membaca sesuatu tanpa dipahami atau tanpa dihayati tujuannya sama saja dengan bohong. Nah, jadi kita membaca apa kan ini termasuk membaca buku nih. Baca buku, baca kitab apa itu harus kita hayati, kita pahami dengan benar. Makanya dibawa lawan tuan guru nang ahlinya. Supaya apa tadi? Nah, supaya kita jangan sampai ikut berbohong. Nah, enak berbohong. Kita jadinya lah. Nah, itu. Nah, banyak ini nang orang umpat-umpatan lah. Nah, jadi kita harus lengkap, harus tahu, wawasannya harus luas.
Nah, supaya kita jangan ikut berbohong. Begitulah kata amani pada akhirnya mengandung makna kebohongan. Jadi makna amani itu artinya kebohongan. Nah, ini pelajaran bagi kita. Jadi kita jangan umpat-umpatan, jangan asal ikut-ikutan lah. Nah, harus soheh itu bang lah. Nah, minimal hasan hadis itu. Jadi hadis itu ada soheh, benar 100%, riwayat Imam Bukhari, riwayat Imam Muslim. Ada hadis hasan. Hasan ini tak kurang dikit, tapi artinya baik. Hasan ini baik. Nah, berarti bagus, kawa aja diamalkan. Itu kuat juga, cuma kurang kuat daripada soheh. Nomor 2. Nomor 3 hadis itu doib, lemah. Hadis juga, cuma lemah. Kenapa lemah? Nang meriwayatkan hadis itu pembohong. Nang meriwayatkan hadis ini pembohong. Hadisnya benar, cuma nang membawa hadis ini pembohong. Lalu hadisnya doib. Atau nang meriwayatkan hadis itu kada banyak orangnya, kada cukup. Sedangkan hadis soheh itu diriwayatkan oleh orang tadi berkumpul, kada mungkin mereka berlima bisa aja kalau berdusta. Tapi kalau 40 hikung ngalih, kalau menyuruh berdusta ke 40-nya ngalih. Pasti ada nang kada masih itu. Nah, jadi kalau 40 hikung meriwayatkan hadis itu dipadahkan soheh, maka betul itu soheh, karena nang 40 hikung ini kada mungkin berdusta. Nah, tapi kalau berdua, bertiga, berlima bisa aja berdusta. Nah, jadi hadis doib itu perawinya kada cukup. Nang meriwayatkan hadis itu kada cukup, kada banyak orangnya, termasuk berdusta. Nah, lalu hadisnya doib. Padahal hadis juga. Nang kada hadis adalah hadis maudhu, artinya hadis palsu. Nang kaya ulun tadi contoh akan tadi. Nah, itu palsu, jangan dipakai. Nah, barang siapa aja, ada lagi contoh hadis palsu. Barang siapa berisi anak laki-laki, dapat anak laki-laki, lahir anak laki-laki, lalu anak laki-laki tadi diberinya nama Muhammad, maka anaknya dan abahnya tadi masuk surga. Wah, jadi Haji Ilmi kada masuk surga, kada Muhammad lah. Nah, Jidan, Sarmiji, siapa? Kada masuk surga, kada Muhammad. Nah, coba masuk akal lah, kada masuk akal. Jadi ngaran tuh kada harus Muhammad lah, boleh aja nang lain, asal orangnya baik, akhlaknya baik, beribadah, ya lah, baca Quran. Siapakah ngarannya? Nah, lah Samsyong. Nah, ada ngaran Samsyong. Nah, itu orang Cina kan, Samsyong, tapi Islam. Nah, artinya apa? Samsyong itu artinya hamba Allah. Nah, cuma bahasa Cina. Nah, jadi kada harus namanya Muhammad. Jadi itu hadis palsu. Tadi barang siapa mempunyai anak laki-laki diberinya nama Muhammad, maka anaknya beserta ayahnya masuk surga. Wah, kenyamanan lah. Nah, itu contoh-contoh hadis palsu. Lain hadis doib. Nah, kalau hadis doib masih hadis, cuma tadi perawinya ada nang berbohong, ada nang kada lengkap, kada banyak yang meriwayatkannya, tetap hadis. Tapi ini banyak hadis doib ini Bapak dan Ibu berkaitan dengan padilah ba'amal. Padilah. Nah, padilah artinya keutamaan ba'amal. Hadis doib ini banyak berkaitan dengan keutamaan ba'amal. Contohnya ba'amal membaca surah Waqiah, membaca surah Sajadah, membaca surah Yasin, membaca surah Tabarak. Nah, hadisnya tuh hadis doib banyak Bapak dan Ibu. Tapi padilah ba'amal, bagus kata Bapak. Lah, padilah ba'amal. Nah, orang ba'arwahan tuh kan baca Yasin lah. Nah, itu padilah ba'amal. Nah, itu padilah ba'amal. Boleh diamalkan. Hadisnya doib. Hadisnya doib, tapi boleh diamalkan. Nah, dalam ilmu hadis, apabila hadis itu doib, didukung oleh hadis-hadis lain
yang serupa lawan hadis itu, maka hadis dhaif tadi naik statusnya menjadi hadis hasan li ghairihi. Hadis hasan li ghairihi boleh diamalkan untuk keutamaan beramal. Nah, itu menurut ulama hadis. Semua ulama hadis sepakat itu Bapak dan Ibu. Nah, itu dalam pelajaran ilmu hadis. Nah, takunakan aja lawan ulama hadis itulah pasti benar. Hadis dhaif didukung oleh hadis-hadis lain yang serupa dengan hadis itu, maka hadis dhaif tadi naik statusnya menjadi hasan li ghairihi, dan hadis hasan li ghairihi boleh diamalkan untuk fadailul a'mal atau keutamaan ba'amal. Nah, termasuk kan saban imbas subuh membaca Yasin, membaca Tabarak, membaca untuk merangsang palsu. Nah, lah mudahan nih bisa dipahami. Lah rancak bana ulun mau ulangnya nih nah, supaya jangan salah pemahaman. Nah, jangan salah pemahaman. Nah, baik Bapak dan Ibu, lanjutannya. Demikianlah kelompok ummiyun semalam lah dianggap ya kada bisa lah, ummiyun inilah belum cerdas. Itu hanya memiliki harapan-harapan kosong yang tidak berdasar. Ya Allah, biasanya orang nang kada cerdas itu lah. Nah, ya oon kan orang di kampung oon orang. Nah, itu biasanya kada berdasar, kada ada ayatnya, kada ada hadisnya nang diamalkannya lah. Nah, itu misalnya bahwa yang masuk surga itu hanya orang-orang Yahudi. Nah, ini palsu hadisnya, ya juga deh. Lah, yang masuk surga itu hanya orang-orang Yahudi aja. Nah, ini hadis palsu, kada benar. Atau bahwa mereka tidak disiksa di neraka. Wah, Yahudi nang jahat itu masa kada disiksa Allah Ta'ala. Lah, Yahudi jahat menembaki umat Islam di Palestina itu kan jahat itu. Masa kada disiksa di neraka? Nah, kecuali beberapa hari saja. Mereka itu hanya percaya dongeng. Nah, ya tadi dongeng aja itu lah. Jangan umpat percaya itu. Tahyul, hurapat yang diajarkan oleh pemuka agama. Nah, sampai sini gini loh lah. Kada kawa kita teruskan. Ini karena jam 9 malam kada tuntung juga lah. Nah, itu. Jadi kada usah sampai sini aja. Karena pulang dilanjutkan. Jadi kan kalau pian penasaran datang pulang. Nah, itu. Jadi hibak berjamaah kayak itu nah. Nah, hendak hibak lagi ada sop nah itu hibak lagi. Nah, jakanya atau Iwan tertawanya. Nah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.